Burya nasanze ufise umwana mu nda, mugabo rero muganga yamba ataduhenze harya burya ngira kazoba ari nk'agahungu, nubwo tudatatugiye neza. Oya muganga, ibyo ntabyo yavuze. None byari bwamenyekana, byamenyekana? Oya, gusa nyene yari kubitubwira, erega barabibona. Barabibona. Barasamaye rero iyo tumubaza. Erega twari kumubaza, gusa nyene nta kundi. Twaje gutera inkuru kwa mutanga. None si waje. Usanga baratwumva. Yo, ibyo navyo biba. Yego, ubwo niho bari. Muta dawe. Yego. Sha. Bari bakumvise. Ego. Ni mwebwe. Mwana. Mahoro. Umwega ni Oya, nta kibazo be. Kera hari abantu nabona numva ngo bitwa abadasigana. Emwe. Namwe muri abadasigana. Itanu hawe duhava dutembaga. Oya, ubwo ni ubwoba bwo gupfa. Ni ubwoba. Oya, ntawe utinya gupfa, mugabo urumva aha murabona ni ku manga. Erega nyoko wanyu niwe ariko arambwira ngo wowe ngo upfa kwita bawe ngo utabanje kumenya ngo abo ari bo. Ni wowe numva mu ijwi ko ari wa muhungu wacu. Aho twaganira mwatwumva. Urabona nyoko wanyu ariko arambwira ngo nimbanze ndindire ngo mutumenye abari bo. Ni wowe muhungu wacu umenya mu ijwi ryiwe gatunze we. Mwatwumvise rero. Mwari Mwanyina so wanyu niko ameze, iminsi yose apfa kwitaba, apfa kumva n'ikikona. Noneho ntibitanga. Asha. Hari amadeni ndya. Hari amadeni ndya kurya amadeni ariwe yibaza ati nkuru urimo nuko ngo aje. Nayo jewe uje wese ndamwakira. Yo mwana, so wawe niko ameze, niko ameze iminsi yose. Naramubujije gupfa kwitaba, hari aho yumva n'ijwi ry'igikona akaba yitabye. Umunsi umwe azokwitaba bamwica. Oya sora. Bazana ibitire babaze bicare bashike hasi. Oya. Yaga. Yaga n'ukuri, yaga n'ukuri, yaga. Ego, murakoze kuduha ijambo. Nuko mawe na dawe murabona yuko jewe burya nubwo kenshi mba ndi ngaha, mugabo ndahari ntahari, kuko akazi yo mu gisagara karantwara. Nkuko nari naje mvuga ati ndaje ngire mariage, ngire bune bukwe bwacu, hanyuma asubire mu muji, bampaye umwanya muto wo kugira asubireyo. Aha rero ngomba ngende, nari nje kubaseze kugira ngo ngende no mu kazana wanyu ariwe mugore wanje. Ndamuzanye ngaha kugira ngo mubone by'ukuri yuko nje kubaseze, nk'uko aha ndahaba atari nk'iwanje nyine, si n'iwanje kuko iwanje ni mu muji, kuko ubuzima buragoye, nguma ngenda ngaruka, ngenda ngaruka. Aha muzoza gusanga umunsi umwe namutwaye twagiye kwibereyo mu muji. Rero mwana wanje, ibyo uvuze ntugire ikibazo. By'ukuri uje kuba umwana mu rugo, uje kuba umwana w'umukobwa mu rugo. Ngo arazi ko bashikiwe bari batanu bose bagiye kubaka izabo. Nawe rero mwana wanje, twagukuye iwanyu usubirire bashikiwe. Uje kuba umwana, ntuje kuba umukazana. Utwumviriza, urabona twe na sobukwe turiko turakura, turiko turagera mu zabukuru. Nk'uko akudushikirije, uri umwana w'iwacu, nta ngorane uzogira. Ni ukuri ndabyiyumvamwo. Icyo ari gitumye ndababwira ko ndabasaba umwanya kugira ngo tuganire, si ikindi, ndashaka kwibutsa kuko aha turi murazi ko tutari mu gihugu cy'iwacu, turi mu bihugu by'abanyamahanga. Nubwo twese tutava mu gihugu kimwe, ariko twaragize kugira ubuntu turahahurira. Ikintu nashaka ndabasabe, iyo abantu bari mu gihugu cy'abandi bategerezwa kubaha abo babasanze muri ico gihugu, mukagira ukuntu mwitwara ku buryo abari ngaha muri kino gihugu turimo tubabera akarorero, tuwerekane imico y'igihugu cyacu c'amavuko, igihugu twaje tuvamo. Nashaka ndabashimire kandi mu kazi muriko murabikora neza, muriko mubyitwaramo neza kandi cyane, ku buryo naje mbona ko ibikorwa biri sawa. Hama ikigira kabiri gikurikira kuri ibyo, nashaka ndababwire, nashaka ndabasabe ko mu kwiyubara aba bakobwa bo muri kino gihe turimo, abakobwa bo muri kino gihe turimo ni ingorane. Nibyashoboka ukagirira ikibazo umukobwa, ugateza ingorane umukobwa wo muri kino gihugu, umenye ko nawe ubuzima bwawe buzoba buhagaze. Moja, ibyo ubwira uyu anyura amazi naguma yiruka inyuma y'abakobwa b'abandi. Sami, nimba ari byo, ugerageze urabuhindure, kuko iki gihugu turimo nta byiza gusa biba bihari. Ibintu byose bira, noneho uriko urabona ihindagurika ryabyo. Uriko uranyumva? Urabe uhagarike vraiment ukizaho. Mabuja. Bizabe bikugirira ingaruka. Mabuja, mabuja, mukuri kw'Imana, mabuja ariko arambeshera. Jewe ndabizi. Icya mbere, reka kwanza ndagushimire, mabuja, warakoze cyane kunyakira, umereza n'akazi. Ubu akazi kariko karagendeka neza, mugabo ico ciza avuze, ciza ariko arambeshera. Ye wewe. Wewe ni wowe ukunda abakobwa bafite ibisusu binini. Ehe, Binini. We nawe. Jewe abakobwa barananiye, je nikundira icayi. Yo wewe, ukunda icyayi wewe? Hey. Je ndakunda icayi. Yo, nimba ari bwa bukobwa bw'ubususu buto buto. Turashwana na Ciza. Nimukunda. Mabuja, turashwana na Iki? Ciza. Nimugeze ngaho. Nunzanira uburofa, je ndakunda turashwana je nawe. Sami. Ni kubera mabuja ndamuba. Nitwa- Nandi wo walikumbwa jicho ndicho nani. Heba burya bukobwa buto buto, hebe bazogutwara muri gereza. Ciza, ni vy'uko turatwara ikingo duhaye, twari nko guhanurana nyine kugira ngo turabe ukuntu twokwitwara, tubwire ibyo duhibye, nimba ariho dukora amakosa turebe ko vyokunda tugahindura. None si impanuro nzagusaba, ariko baraguha, we nawe aziguza ngahe? Mabuja, ndagushimiye cyane kubona ingene sigaye menya no kuvuga ururimi rwanyu, nubwo nararumenya neza, mugabo ndiko ndagerageza. Rero ndabigushimiye cyane mu by'ukuri. Nabyo turabishima cyane rwose kuba uriko uramenya urwo rurimi rw'iwacu. Urakoze cyane. Mabuja, nanjye ndagushimiye, Imana iguhe umugisha, ariko iki ukibuze. Reka ngaho kandi je nawe numva naye turashwana. None sinakubonye hirya y'ejo? Ubukoto n'akajya kademu gato gato. Pumbafu, turavuga ibyo utazi. Rondera amahera, ureka amajambo. Yo. Sama asigaye ameze uko ni ku buryo tuba turiko turaganira hamwe akacaguruka akagenda. Kandi rero uriko uramuhanura impanuro zagusa. Ci, ndagusabye uvuga buke buke. Ariko ukuntu ududuje cyane je birangira ingorane buke. Imenyereze kuza uravuga buke buke. Reka basi mabuja ngerageze mvuge buke buke, urumva? N'ubundi nuriko uravuga buke buke, kimanura ijwi. Imenyera kuvuga utuje. Mabuja, je ivyo bintu vyonanira, ni ukuri kw'Imana, kugira ngo ngabanye byonanira. Ariko bigenza buke buke, sibyo none? Buke buke cyane. Hama. Mabuja, muga muri ino minsi uri mu mitagato. Ubuntu bw'Imana gusa. Amavuta. Mabuja. Ndakubaze wewe, urazi haja washatse kwipendekeza kwa mabuja kubera? None sinitse wabimbariye? Hey, biso byiye iwe bimunaniye. Kazibe. Kazibe na wewe. Yo. Ndakubwiye ikintu, kubera ko uca ugenda kwa mabuja kukivuga. None wewe wavuze ko ukunda abakobwa b'ubususu buto buto, siko wavuze? None we niba ukunda abakobwa bafite ibisusu binini binini, bafite ibinyo binini binini, ab'ingigi. mugabo je nikundira abafite ubunyo buto buto, ubu ubunyo bungana Sawa sawa, none. Utazosubira kandi kuvuga nzokumenya. Nibiki umenande? Ivyo vyose je nzobimena. Umenande. Wewe. Ano guhonda. Yesu mukama, Mariya Ano bakumusaraba. guhasura. Wewe nubona ko turi mu gihugu kitari ciwacu, je nokumenagula jewe. Umenande. Nkafungwa. Umenande. Ndakwereke. Nyereka. Reka nambule isaha Nyereka. yanjye. Nkwereke, nkwereka, nkwereke ibirozi sogokuru yansigiye, nkwereke. Umuhungu afite urusaku nk'abakobwa sinari bwabone jewe. Uko umuvugavuga kwa mabuja wipendekeza cyangwa waramukunze. Ndakwereke. Nyereka, nyereka. Ndakwereke. Reka ndagucane. Ndakwereke jewe. Reka. Je ndakwereke. Ndagukubite Inde. zakatoboa jewe. Yo, reka. N'umutwe nka pasiteke n'uruhu. Yo, wawe uravuze ari ufise urutwe runiniya. Nambule, reka nambule birato. Nk'umwungu w'ikizungu. Reka nambule birato, ndakwereke mukaka. Ambura. Ndagutubita Ambura. jewe. Nkwereke, ambura Yesu. nkwereke. My God, urabona wewe n'urutwe n'ivyiso nk'intore zafuvye makaki mbetsile, uza unikundikisha kwa mabuja kugira gukunde nazo kongela umushahara, makaki kabulugutu kauchu kaboka wola kaboka. Urabona yaba uyu mudomo. Mabuja nazo nakukunda na gatoya, urabona. Hey. Eh bala. Ngira ndagutumye ngo ntwengeje. None ndaguhaye amahoro, none ntwenze, none n'ibindi. Ugaca urinda kugira ngo nguraho amakinga. Kubera iki? Ahubwo mbere n'igituma ntwenze ntandakikubwira. Utwenze iki? Ikintu ntwenze ukuntu witerura ukiteragura nk'agakere ko mu mwonga kuzoja kwa Erike. Mukuru wanje yarayarutahiye. Nico gitumye ntwenga. Yego, cari ico nyene. Nico gitumye ntwenga. Yego. Mbega none ko mukuru wawe ariwe data yaraye, ariwe mama w'umukondo yaraye arutahiye, none niwe warutahiye? Niwe warutahiye ko mbona uzopfa utunye hajya mu mbari kwa nyoko wawe? Jewe uyu? Wewe. Wanje arahari, ari mw'ipaki. Ari mw'ipaki? Yego. Ntakubesha, ari nyamwema uwo, ndibaza azokubahuka, kuko nta muntu yokubahuka umuntu asa nka wewe. Wowe none ko wari mwiza, ko Erika atagutwaye, kuzi wari ko wari mwiza? Muga jewe ubugeni ni mu ndwiza, ndagutumiye. Ubugeni bw'iwawe? Eh. Eka, nta bugeni bw'iwawe nemeye. Kandi rero ndakubwire ukuri, je ntitube tugisubira ngo ufyike ngo sinaraye Reka kwa Erika. Reka kuntuma urutoki jewe, reka kuntuma. Ubigera umuzira. Reka kuntuma intoki. Erike siwe muhungu ari mu gihugu wenyene. Nawe rero ntubona ko yaguhevye? Ubu se ugenda uramangara. Mangara, mangara kubera iki? Ehera wagera usigaye wambara honyene. None sinambara uko nshaka. Inkumi yiyemera irambara ibitanga bibiri igakenyerera ngaha. Kubera iki? Mbuzwa nani? Nawe ntubona ko watanga ubuhonyerenyere, wamaze no kwisuzuguza, werekana kuri n'umugore? Nambara uko nshaka. Nshatse nambara ibutura, nshatse nkambara ipantaro, nshatse nkambara uko nshaka. Iyo ufuma wambara na nyabutura yo. Cyane, ntube gisubirana nje cyo kukubwira ngo narabuze. Shinga ko nagera ndaku ivyo fyina aha, nagera ndakumenya uwo mutwe. Ingono. Uzogira Imana ntituzohure, dusiya guhura uzoce wiruka, ndagiye. Yo, aho ko narinda gusomvya, yaba wiyemera twaca tuzishirako, none ntiwiyemera. Mbega mwana yanje, c'uyu munsi umenga Imana yampevye. Kubera iki? Nguma mpura n'imikoshi, mpura n'imyaka. Imikoshi? Ahubwo niyo mana yawe ituma ikwereka abantu ko ari imikoshi, siyo? Ubwa Iyo mbere mana yawe siyo. Ubwa mbere duhuye n'ishano riraho ngo ni murumuna. Reka kuvuga nabi, ntuze wiwe. Banza unyumvirize. Duhuye n'ishano riraho ngo ni murumuna wawe, ubu naho duhuye na wewe wabutiye. Twese rero turi imikoshi. Muri bipfayongo vy'abantu. Umukoshi wa mbere ni wewe, nimba atavyutse ni wewe. Jewe nije ndi Nturinde wita abandi imikoshi, umukoshi wa mbere ni wewe. Ntaba umukoshi siko. Eh. Uragiye muri ko kwa Erike uradibamye, imyambaro y'impuzu nokwambaye niwe uriko urayivamvagaramwo. Ndavamvagara nyene. Utaba umukoshi si uriko urayivamvagara, si uriko urayivamvagara. Urumva rero ko ntahari ntagiye iwe, nije ndi umukoshi. Ni uri umukoshi. Nije ndi umukoshi. Neza cyane, ndabikubariza kane gatanu, ndabikubwiye, ni uri umukoshi. Subiramwo na 10. Ndabikubwiye ubimenye niba atavyo wari uzi. Umviriza rero buhija, twubahane. Igihe cyose tuzohura ukambona ukiri nka hariya, uzoca uca nka hariya. Kubera iki? Unkebera inzira. Mbega upima ibiro bingahe muko wambuze inzira? Hey, Eh. nta biro mpima jewe. Wewe. Nta biro mpima, nta biro mpima jewe sana, nta biro mpima jewe. Hey. Wabonye none nkaho wari kuja mu rugogo kwawe, nicyo cyo kizogutuma utaronka nawe winjirira. Ico gikwemu gitware, umenye ko utazi yacu. Ndabikubariye, nimba ari tugiye kukihamuza nawe nzoba ndabiraba. Ibi rero jewe ico ndabikundira sikiye, niyo ntarinze kurondera imboga, ndashiramwo akunyu bagafaku. Erega iyi niyo ndya ya mbere. Erega n'umunyu utariyo burya mu kijumbu basha n'ibindi bindi. Ikijumbu nico ca mbere ushobora kurya ata munyu ukumva yuko uryohewe, ata kindi kintu kiri mu kajumbu gashaha. Ikijumbu nico ca mbere burya. Kandi rero umugabo rero abahinga ngo kubateganya burya turihenda aha ngo kugiharura gutya burya ngo ni ukonona. Karya kajumbu twirira kera, utonora gusa agashishwa ko hejuru gutya, basha harya ngo ni ivyatsi. Kera naratanga kandi twebwe n'umuhinga rero. Nawe urabona waranyuzwe. Hamwe bavuga ngo umugabo ahaga amazi ayivoma, reka je ndatangaye kubona ugiharura ibijumbu. Aho ntabiharura. Hanyuma rero burya rero zoranga, ndabona iminsi imaze ngaha. Burya hari ikintu burya tutaganiriye neza ngo tukinoze. Wambwiye neza ibya n'akabyeyi karya kana, jewe ntiwasiguriye neza. Burya nturambwira neza ukuntu bimeze, ahantu koba kari, sindabizi, ntumbwira. Jewe nukuri mutaha, by'ukuri numva umeze nk'umuntu anzimuriye, kuko n'akabyeyi jewe haciye umwanya muniniya uwo mwana yarazimuye. Nari nase kubikubarira kubera ubwoba. None rero nta kundi, ubimenye yuko na jewe n'akabyeyi wawe watwe nawe ntazi iyo yazimiriye. None rero Ni ukuvuga rero n'akabyeyi nawe tugisubira kubona? Emwe, aciye umwanya munini ntabwo kubona n'akabyeyi. N'akabyeyi ntawe gisubiye kubona. Ewe Mana, n'akabyeyi ntawe gisubiye kubona, n'akabyeyi nawe ngisubiye kubona, gamana yawe. Ntabwo gisubira. N'akabyeyi nawe ngisubiye kubona. Yo, je kajya kana naragakunda, niko bimeze. Imyaka ihaciye ubu bibari inkumi. Abo bavukiye rimwe mu baraganiye. Uya n'inkumi ubu n'akabyeyi wanje, Mana yo, n'akabyeyi nawe ngisubiye kubona we, n'akabyeyi we nta kundi, nta kundi. Ego, jembere nteye ngenda. Mana, n'akabyeyi nawe gisubira kubona. Ndagiye. Ko nabye. Yo Mana. Zokubona ryari? Eric. Hanyuma hari ikintu nagomba ndakubwire. Yego mabuja. Burya ubu nuno mwanya mu byo ugomba ukore ntuje kure. Hari ikintu twiyumviriye na Mutama akantu tugomba tugukorere. Twaravyihweje usanga we uri umwana mwiza cyane. Mbega nyene wasize madamu yisohora. Wasize madamu yisohora. Mabuja, nukuri ako kantu ndakarindiranye igishika nukuri kw'Imana kambwiye. Hanyuma nukuri madame arakomeye, aragumye, nukuri n'ibintu byiza cyane byo gushima Imana. Ako kantu uraza kukabona nihagera umwanya wuko tukaguha. Hampande y'ako kantu muga tugomba tuguha ubunyene. Twariyumviye nuko twakongera umushahara. Kuko twasanze uri umwana mwiza cyane. Nukuri twasanze utandukanye n'abandi bakozi twatumenyereye. Ako kantu uraza kukabona nihagera ko tukaguhereza. Hanyuma hampande y'ako kantu tugomba tuguhe muri uno mwanya, twariyumviye nuko twakongera umushahara. Kuko twasanze uri umukozi mwiza cyane, uratandukanye n'abandi bakozi twatumenyereye. Murakoze. Hanyuma rero nta bindi n'ivyo, uguma aho hafi kugira ngo ukeneye ntuze kukubura. Hanyuma rero muguma aho hafi nitwagukeneye ntuze kukubura. Oya, ndi ngaha. Nta bindi n'ivyo. Yego, murakoze. Sawa. Nzokubyinira mabuja, ririnde rirengana databuja. Aha rero utu tuyoga nutwo nashigaje. Aha. Natukubikiye kugira ngo tudusangire. Akira mwana, akira. Hinge mbanze, hinge mbanze. Aya je sindakwikeka. Ehe rero. Iminsi yose uza gutanga uburezi arabwibanza wenyine. Yego. Emwe reka numvirize. Isoma wumvirize iyo karira. Ntasha ndazi ntaco ugaya. Hewe. Yo, reka nongere. Ibyo mvuga ndabivuga nongeye. Reka. Wewe oya ntutuka ubwato n'ukuri. Reka hariho abatuka ubwato bagafata rwa ruzi ruvyironza bakahenurira mu bwato ngo baraganye ntuzewe. Jewe naragerageje uko nshoboye, we nawe utabaye umukazana wanje narasumbije ngaho mu kukagana. Ntakubeshega muvyeyi, je nzoguma ndakwita umuvyeyi vy'ukuri ga muvyeyi. Jewe burya naho umuhungu wawe atantwaye, jewe nezerwa nuko wagumye unkunda. Erega biri hake. None nkukubona ugurisha ibido zibiri z'inzoga ugaca ubika akindwi ukabikiye mashinga, mana yaje rugira byose. Reka ndakurabire muvyeyi wawe. Ego. Nezerwa mwana. Basha tunezeranwe. Oya no hamba ndayimara ntaguhaye. Ahubwo nyabuna. Ego. Iconyereka yuko nawe washimiye. Uve hasi tugakungure. Uze kugenda ugende tugakunguye. Dutambe. Ego. Iyi yoyo nayiguhaye sindayisubirako. Uca ugenda uyitwaye. Uravyumva? Ehe. Akabido uzoheza unzanire mwana. Aharora mabukwe waje ugomba ndagutambe. Ego. Uve ngaha niho nza kubona yuko wanshimiye. Reka nigize. Wanshimiye. Uzuritabira uti ntereye mabukwe mu ndege nyoko bukwe bw'ukunda ntumuyoberwa. Ntereye mabukwe mu ndege. Yo nyoko bukwe bw'ukunda ntumuyoberwa. Ntereye mabukwe mu ndege. Arasanukwa bwakagusigariza. Ntereye mabukwe mu ndege. Meze neza. Buke. Yego. Kandi turicaye ngaha. Yo, numva narindushe vraiment. Pole sana. Nukuri. Urugendo ruranduhije rwose. Ah, pole kabisa nawe mugenzi wa namake. Jewe. Vuga ntabwo ngenzwa n'ameza. Ngenzwa n'amaki none. Uretse ikintu kingenza. Nanje kurondera Ciza. Ciza bugerega ntaba hano. Afise inzu yiwe aba hajya hepfo ariko ubu amasaha yamaze kuja ku kazi. Aho kamabuja nturi kurambesha. Wapi nokubesha ngo uhamari bimarike. Mbeho ho ni uw'amahoro. Ashobora kumbwira amabuja nubwo namurindira ko ntamuronka, nukuri ndamukeneye gose. Sinibaza ko warasinze amasaha aza gutahirako, kandi hari n'igihe yotaha agashikira mu nzu yiwe ntiyigira ashika ino. Ya gusa kimwe gusa nubwo bwira ndamurindira ko ndamukeneye. Shinga umukenere birakomeye cyane, aho bimbwiye ari ico vyoba bitwaye. Mabuja kubikubwira. Ntaje mbona ari kubimbwira ko sinibaza ko wava aza no gutaha, hari n'igihe aja gutangura. Mabuja, mambo? Please. Ndabona baretse umushyitsi uno munsi. Mugeni n'amahoro. Mabuja nanone atambaye ashika. Ahubwo ni umushitsi wawe, ntivyumva. Ni umushitsi wawe, yari yase kugenda atakubonye. Ane gaciza burya ntumbona. Je ndakubona. Uri wahe? Witwa nde? Aha ni ukuvuga yuko utanzi. Jewe? Ubu uratangwa kuvuga yuko utanzi. Ibyo wakoze ntubibona. Iki? Ehe. Ushatse kuvuga ko iyo ndari yakinze? Ni yiwe aha na Jewe! Nayigutereye mu mazi, nayigutereye mu mazi, nayigutereye. Nabwo utangura guvyuka amaso unyihakana, ngiyo irakuze kandi sinshobora kugira ikosa. Ndoyivyara urazi ko ari iwawe. Ni umvire wa mugore we, nimba watewe n'amashetani, jewe sindi shetani, urabyumva? Nta mashetani, ni wewe nyene. Na jenje sisubira inyuma. Aho uja niho nja. Reka iyo blague. Kimwe. Sa? Uyu si umuntu muto ku buryo yote bakava hariya akazunguruka abahungu bose muri kino gisagara akaza gutora wewe. Mabuja nukuri, jewe ino sura, nigabe ndayibonye, nukuri kw'Imana. Utangura kunyihakana uko. Jewe ntabwo kuzi. Isi ni ibiri bandugu. Oya reka si ubu. Mada ushakana nakora iki? Jico nipfuza none ne ntabibona none ne ntabona yuko ibintu bitera bija imbere. Iki? Je nabonye hehe? Mabuja nukuri kw'Imana, jewe umugore niryo rya mbere ndakubonye. Ntabwo umuntu ashobora kwihakana, wihakana inda yawe utize kubera ngo inda yogera ino kugira hino hose utari utabizi. Nukuri mabuja, nukuri kw'Imana, jewe umugore ntawe nzi. Nubunyene. Inde? Nubunyene jewe. Ukarindira kuko mu nyuma hama agategura yuko mubana kuko ubona vyari yiteguye. Iyi nabana na jewe. Ego mama yangu. Ivyo ushaka. Ndavyatse, jewe umugore niryo rya mbere ndamubonye. Ni wowe nyene. Uko koma uko baziki. Ushimubonye yuko ari byo nuko atabibonye. Mabuja je ndamo biganiro n'umugore mbona gusa imbaye. Mada ndagusavye umanze ugende, ndakwinginze nyumvirize, sivyo? Umanze ugende hama nitwabivugana tukaza kubivugana neza, ndazi bizogenda neza mu rugo. Nukuri mabuja ntundakubwire nubasha impanuro y'iwawe, mugabo nubwo ngiye amenye yuko bidahereye ngaha. Ego wihangane ntacyo, utabivugana bizogenda neza. Umuruho nyene numva afise urarenze. Ci urubahuka neza. Urashobora Nukuri kw'Imana, jewe uwo mukobwa naho ndamuzi kuva ndakubwira ko utabyumva. None kubera ko atakuye kwa Sami agatumira iwawe? Usanga yihenze, usanga indari ya saa. Fatana izina Gasami igeze ashira ku kanwa akaza avuga ati. Nukuri mabuja indasiguhana usanga ari iya Sami kubera Sami akunda.